bui ba semana sa programs re ya ramela nga ka jeno me ba bui wa tle ya tseba le thabile ha ka hlaile tjena rona ka thabile ha go le moifo ha le teng ka jeno o taba khasa ka jeno me ka jeno ha ke mo ina le Ntate Marumo pela ka mona ke tla kopa gore Marumo a le dumedise ile ga tla pele ke tshepa mme ke hlekene thuwa re mo sa 24 ya ga tla pele a hlala bona khasonya ka je ina ya so tsa mona se mme ke kopa a le dumedise ba bua ka tha Marumo ke a leboha moholo ke a le dumedisa bomme le bontate ke a le dumedisa batjha ke dumedisa bonkgono le bontate moholo le bana kaofela le baena ba ka kaofela morena a be le rona ka jeno amen amen ayo wa tle ha sa tshwa Marumo ile ke ka thapele bulang e ka mo mo he ya mo dimela a tsaka ka mo go a le ga teng o pora mo ya ka teng ya gore ha sa ka YouTube le Facebook me o tle mo shebetseng teng he o ka etsa molaetsa wa hao e le kopa thapelo o fana ka maikutlo ka pele potso me tle re khasoletse tsantsana re tle re dikarabo mo tlhokalang ke bonse fela ba bua ka teng hle re thabile haholo re fana ba dithopi ba tla thusa bana la hopola gore tse gane fapala bana ka nkanne mme re tseo re hlokang batho ba boiphihlelo ntse ya Molimo gore ba etse bana dipale mme re se re fumane batho ba ngata ba ba hlaithaisa mono ga e hlege teng ha o jole ati go ba gape ya Marumo o tsa tswela pele Ntate ale Molimo ga re ba ta bona hang hape ya bona ka monyetla wa Ntate Molimo Ntate o hlophile mohlanga ka Ntate wa ka jeno Ntate Takalimane Marumo ona ta bua le putšha Ntate wa ka jeno re a e felentswe lo le mo Modimo o fina Ntate wa a ta re fitisa Ntate ha go ba Ntate wa gore mo thusa gore a ta fitisa ka mokgo o mo Modimo o ile go ga Ntate Modimo ona ga ba mi ba le ntse ga Ntate Modimo Ntate wa ka jeno Ntate wa thusa gore re utlwe nna re utlwe Ntate Modimo ona ga tle ge ba phethe ba ntse ga Ntate Modimo ba ga sa ka jeno Ntate wa mina to etsa ta wana of ya man ke tsena ya Ntate Modimo nna ga go pra bo tla te ba o ya ta wana ba tsa ba ta wana ba le bo tla re ke ka ba ka fa ta wana ba tshwenye ya Ntate Modimo ta wana na jwale tsena te ga go pa ha ga wana ka ta wana ba inulwe mo lo ka Ntate Modimo a yesu ka tsaka ga pela Ntate amen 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 ana no no tsara penda te tla kopana ka tseno ya khaso Ntate ha Modimo a beroe ke a leboha Ntate hlelo wena ho be jwalo re se re ile ra ho madume bomme le bontate ke boela hape ke le dumedisa ka lebitso leo le pholosang la moluki e leng Jesu ditaba tsa rona letsatsing la kajeno re tla re di fumana bukeng ya dipesalema mme re tlo bala pesalema ya 94 re tle re nke ditemana tsa teng tse 5 fela re qala ka temana ya bone thero ya rona ya kajeno e re Sethoto se re Molimo Haeo jela mo re balang teng Bibele e bala ka mantswe ke yana ke tla kopa re tle re baleng ha mmoho ha re se re fumane e re ba bua ka boikgomoso ba ithorisa ile bohle ba etsang bolotsana Jehova ba hatakela setjhaba sa hao ba hlorisa lefa la hao ba bolaya mohlolohadi le moditjhaba ba timetsa dikgutsana bantori Jehova ha bone Modimo wa Jakobo ha lemohe le mohang lona ba fitisang ka botlampa hara batho lona mahlanya le tla hlalefaneng ya hlomileng tsebe na a keke a utlwana ya bopileng leihlo na a keke a bona na ya leang ditjhaba na a keke a kgalema ha ile mo ile ya rutang batho bohlale na mo nna lona re balang teng ke ditaba tseo re di fumanang ho tswa ho mopesalema jwale nna le wena re a tseba hore hona le batho ba reng Modimo ha ayo ile ka lebaka la bona la tumelo mohlomong ya evolution batho ba dumelang hore tlholoho yohle ikentse Modimo ha e bopa jwalo ka ha pale re fuwa nalaneng ke bebele hore matsatsi a tsheletseng Modimo a etsa tseo tsohle a nto phomola ka letsatsi la bosupa mme tsatsi leo la fetoha ntho e bitswang sabata ka jeno ha ba dumele ditaba tseno ho ha hona le batho ba reng ha hona ntho e bitswang Modimo
ho hang ha ona ntho e bitswang modimo ha ebe o teng ha re dumele ho yena e leng batho ba ipitsang di-atheist, batho ba sa dumeleng ho modimo ho hang le ba ditumelo tse ding ba ntse ba sa hlokomele le ho elellwa modimo ka moo rona re mo hlokomela le ho mo elellwa ka teng. Mme ka jeno sehloho sa rona se re sethoto se re modimo ha ayo. Ha ke tlo bua ka sehlopha sena sa batho seo bona ba itjwetsitseng hore modimo ha se ntho e teng, ha se ntho ba dumelang ho yona. Ke tlo bua ka modumedi yeo diketso tsa hae di tshwanang le tsa sethotho sena, di bontshang hore o nka modimo a le siyo. Ha ke tsela ba ke a hlaka. Ha ke bue ka batho ba dumelang ditaba tsa hore tlholoho yohle e ikentse kapa ha hona modimo le hodimong, ba iphelela. Ke tlo bua le batho bao diketso tsa bona e leng tsona tse reng modimo ha ayo, jwalo ka ha diketso tsa ngwana e ka ba diketso tse reng batswadi ha bayo. Ha ke tsela be ke hlakile ditabeng tseo tsohle. Jwale mona moo re ntseng re bala teng, re fumana ditaba tseo batho bana ba reng Jehova ha a bone, modimo wa Jakobo ha a lemohe. Mabaka e ka nna ba a teng ao le wena bophelong ba hao, diketsong tse ding le nna bophelong ba ka, diketsong tse ding re nahanang hore ho tsena tsona modimo ha a di lemohe. Mohlomong ke hobane o di etsa e le bosibu, kapa mohlomong o di etsa o nahana hore o mong, kapa o di etsa o ikile tshobotsi ya ka wa halalela empa ka pelong ya hao ntse o tseba dintho tseo ntsong o di etsa. Mohlala wa pele, ho rona ba bang bangata hangata re re nthwena a ke ntho e nyane fela, modimo ha e tsotelle. Hona ntho tse kgolo hampe tse etsuwang lefatsheng mona tseo modimo a ka di tsotellang. Yena yona ha ke nahane ka modimo wa e tsotella. Hao batho ao ke ne ke iphumana ke le maemong ao ka ona ke sitwang hore nka etsa letho ka ntle hore ke etse ntho tseo ke di entseng e ntse le sabata jwalo. Hao ka letsatsi le letsatsi fela. Ba bang ba rona ba ntseng re ra se boloka sabata seo, hona le ntho tseo re di etsang re utlwisa hore Jehova ha lemohe. Re ithetsa jwalo ka dithoto re re Jehova ha lemohe, Jehova ha etse le nthwena ke ntho e nyane e fokolang. Hona le ba bang ba rona ba reng empa ke ntse ke kena ke reke di selemo se kaofela ao ha ngwenyana tsatsing le fela ke ile moketeng wa badimo wa hopola batswadi baka. Batho bano ho nna bana le nalane, ke na le kopano le bona ke batswadi baka, ke a ba hlabela ke etsa mokete wa badimo. Dinjo tsa go modimo a ke ba utlwa taba eo, ha ke na le ntate modimo a e tsotella ye. Ba bang ba rona re atjhe ke ne ke le maemong a tlokotsi, ka sekgowa ba re desperate. Ka nnete ne ke le pakeng tsa lefu le bophelo. Ebe motho o etsa ka kgetho ya hao hore ke ka ho ke ile ka qetella ke ntshitse tjotjonyana eno hore motho eno a robe leihlo a ntumelle tle ke fete mo di-passportong ke ntse ke sena tokelo ya ho kena ka hara naha e nngwe. Ha ke dumele le bolotsana modimo tla utlwisa hore ke tlameha ho mathela mosebetsing Gauteng. Jwale ka mpe ke ntshe masiba a dimshe o tle ke tsebe etsa ketso eno. Ba bang ba rona re iphumana re le boemong bo tshwanang bo rona ka bo rona re bo behe maemong a tlokotsi, re ke maemo a tlokotsi modimo tla utlwisisa. Mohlomong e tle ga ke kopile mosebetsi, monga mosebetsi a tla robe leihlo la nka ka kena diphateng le yena, la nka kena diphateng le monga mosebetsi hore fela tle ke thole mosebetsi ka nnete Jehova o tla utlwisisa. Ke tle ke robala le monga lebenkele mona motseng monana, bana ba tle ba fumane phofo, ntata bona e sale aya. Re tjho jwalo re re Jehova ha le moetseno e le ditaba. Re tswela pele re re ho Jehova tla utlwe. Ke ne ke le maemong e nkekeng ka dumella nthwena e tle fete fela ke monyetla ka ho qetela. E re ke bue le mokhanselara, ke bue le morena, re tle re je mohlolohadi ena setsha sena. Ke tle ke ntse tshwedi ho morena mane, ke tle ke ntshe masiba dimsho ho morena, ke reke drink ho morena, ke tle ke etsetse morena ya sesepa kapa mokhanselara, tle re je setsha sa kgutsana tsena tse qetang ho shwelwa ke mmatsona le ntata tsona. Setsha seno ha ba tsebena ba ka etsang ka sona, ke tle mpe ke senke, ke tla nne ke ba hlatswe mahlo mona le bona. Modimo o tla utlwisisa.
ka jeno tjena re tlo shebana le ditaba tseo tsa mo ngwana wa modimo ho ba le maemo a o ka ona nana ka modimo ha bone jelo mopesale ma o sa ngotsi mona o re ba re Jehova ha bone modimo a Jakobo ha le moyi ke le re iketsetsa dinthwana tse re reng ka o tsena ke le thathamo le Jehova a sa le boneng a sa le tsotelleng ke ntho tse nyane ao modimo tla nna o kwisise ebe re itjela pele ka tsona re a di etsa ba bang re se re le boemo bo re reng ke yena modimo a mbupileng ke le tjena o ke bang jwetsa hore ha o tsebe dintho tse etsalang ka rona ha ena dintho tse etsalang ka bo Kriste ka jeno mo di kereke se di fitisa melao ya hore banyanani ba botho bo tshwanang ile monna le monna bo amohelwe le lenyalo ka ga dikereke ba ruti ba etse mosebetsi mono ba tlohelle ho nyefola batho ba tlohelle ho etsetsa batho bokgopo ebe ba re modimo ke yena mpupileng ke le tjena ke modimo a ntseng tjena hore ke na le ditakatso tsa mothong wa monna ke na le ditakatso tsa mothong wa mosadi ke le mosadi e mong ha ona hore modimo a ka lemoha taba eno e le bobe ena Jehova o iphapanyetsa yona e re ke tle ko o jwetse ngwaneso mopesalema o re ke jwang modimo e leng yena a ntseng leihlo ke keng a bona yena modimo a hlommeng be le hlakore la hloho ya ka le ya hao a ke keng a utlwa ke jwang o ithetsetsang sethoto o re modimo ha yo re modimo ha le moyi dinthong tsohle tseo tse re qobellang hore re fetoe semelong re fetoe diketsong re ipha maikutlo a hore modimo ha di tsotelletseng jele mopesalema mo re balang teng temaneng ya borobedi o se a re le mohang lona ba fitisang ka botlampa hara batho lona mahlanya le tla hlalefaneng hobane e hlile le jwale ke bohlanya hore modimo ha o tla ukwisisa ha nna ke ikgethela ho etsa diketso tsa bosoto le diketso tsa bosawana hore a ke bohlanya hore sebe sena sa ka se a fokola hona le batho ba etsang dikakata o pesalema go tla hlalefaneng hobane modimo a ntseng leihlo modimo a ntseng tsebe wa utlwa wa bona modimo a fileng batho bohlale ke yena a tlo ahlola qetellong mme ha nna lona re sa ka bohlale bo modimo a laetseng ka bona re etsa ka bothoto ho nahana ho tsena tse etswang ke nna modimo ha di bone hobane nna ke motho a kenang kereke ke motho a se aparo a thiboloi ha bo etswa ke batho ba modimo wa bo bona se ka nna ithetsa ke bohlanya hore motho a ka etsa sebe lefifing a re modimo ha le moyi ke bohlanya thuto ena entse re a ho tloellang tsohle modimo sheba pele ho fela hana taba di diketso ka diketso ka etsa borata ke bohlanya bana beso hore baruti ba bang ba re Bibele le kela ho kgema le dinako ke dinako tseo dintho tseno di ngwallwa ba jota se di sa apply mahlatseng a ka jeno modimo tlametsa o kusisa hore re se re le 2024 helang Sethoto se re Molimo Haeo hela manabeso re ithetsetsa e re ke tle ko hlokomedise taba yeo ke dumelang hore mohlomong e ka tlisa kutlwisiso e fapaneng ho wena ditabeng tsena haebe o no di sheba ka bothoto bona hona bukeng ya dipesalema mona pesalemeng ya 50 mantswe ke yana bua ke Jehova modimo re tle re ba le ho tloa temaneng ya 16 re tle re fihle temaneng ya 22 Bibele ba la ka mantswe ke yana pesalema ya 50 temana teng ya 16 e se e re empa modimo o re homolotsana o etsang ha o bolela melao ya ka molomo wa hao o bolela selekane sa ka ke eng ha ile mo o hloile ho laua o lahletse mantswe a ka mora hao ha o bona leshodu mathela ho lona o tlaelana le bafebi o lokollela molomo wa hao bobe leleme la hao le lohathetso e re mo o dutsing o nyefole ngwaneno o etselletse ngwana mmao ke tseo o di etsang mme ka hobane ke ikgutseditse o hopotse ho ba nna ke ya jwalo ka wena ke tla o kgalema ke hlanole tsohle mahlong a hao le mohantseo lona ba lebalang modimo e se re mohlomong ka le harola mme la hloka ya le namolelang modimo o re batho pesalemeng ya 50 temaneng ya 16 ho fihlella temaneng ya 22 o re ha o bona leshodu mathela ho lona e be jwale o etsa tsohle tse ka kgahlisang leshodu lena hore o tlo fumane melemo yohle o tsamaya le leshodu lena e be o tswela pele jwale
o bua nyefolo kgahlanong le ngwaneng leleme la hao le le wa thetso. Temana 20 a motso o mong yona e se e re ke tseo o di entseng ka hobane ke ikgutseditse o hopola hore nna ke ya jwalo ka wena. Modimo o re temaneng ena bo mmele bontate ha ebe ke utlwa jwalo ka lo ha ntse ke tswela pele ke ntse ke etsa dintho tsohle ka bothoto bohle bo ntse ke nana Modimo ha le mohe, Modimo ha bone, Modimo a jokobo. Modimo re ka ha ke kgutsitse boleleleng ba nako ena e sa lo matha ka re lelapa la motho o robala le lelapa leno silafatsa mealo ya lelapa leo. O etsa diketso tsa bofebi o mathela o tlwaelana le bafebi. Ke thotse o bona o sa hlaelwe ke letho, bona dintho tsa hao tse di itsamaela fela Modimo a ntse a itholetse. O jele o etsa phoso ya o nahana hore nna ke le Modimo ke ya jwalo ka wena, ke rata ketso tse jwalo. Bana Sethoto se re Modimo ha ayo. Sethoto nako seo se loang maano a sona a o kena matlung a batho, a etsa boshodu, a kena matlung a batho, a etsa bohlola le balekane ba batho, a senya mealo ya batho, a hlokisa matlo a batho seriti. O re ko bana Modimo a le siyo. Tswela pele Bebele re le mohantseng. Jwalo ka mo pesa le mabontshitse pesa le menyane ya 90 a robong a metso e mena pesa le 94 temaneng ya borobedi. Le mohang hore ke bothoto ho ithetsa hore bolelele bana kontso etsa sebe Modimo a sa re letho, o sa hlaelwe le ke letho, o sa o tlwele ka letho. Ho tlo lekanya ko bana Modimo a sa lemohe, ko bana Modimo a sa bone, ko bana Modimo a sa utlwe sello sa bana ba batho sa o ba kgopisang. Modimo ha utlwe ha batho ba lla ka baka la kgopiso ya ka le ya hao. Re a ithetsa ngwaneso, Modimo ntse le teng o ntsa utlwa sello seo le se fokolang seo sa khutsana e lelang setsha sa bo sona seo wena o se jang sona ho bana le bohlale. Modimo ntsa utlwa ke bothoto o lekanya go Modimo ha utlwa. Jwale ka ekare seo ha se a lekana. Ukwa mantswe a Sethoto se seng. Re ya bukeng jwale ya ba Korinte ba pele e ngotswe ke Paulos. O e ngolla Phuthego e Korinte lengolo la hae la pele kgaolo ya 15 temana e buang ka bafu, ka tso ya bafu. O tlo mamele Sethoto ha se re tso ya bafu ha eo. Re ya ha mmoho temaneng ya 30 a metso e mehlano. Re tlo bala temana 30 a metso e mehlano le 30 a metso e tsheletseng lengolo la pele la ba Korinte kgaolo ya 15. Bebele ba le ka mantswe ke ana. Empa e mong o tla re bafu ba tsoha jwang, ba tla hlaha ka mmele o jwang. Sethoto ko wena, seo o se jalang se keke sa phela ha se sa shwepele. Mona ke moo Paulos ya ntseng a bua ka tsoa ya bafu, jwale ba mo mametseng ba re nthwena e buang ke masawana. Jwale Sethoto se batla ho etsa metla e se re e le ha ba tsoa ba nkile tshobotsi fe. Bafu ba ka tsoa jwang. Jwale Paulos o re hona ke bothoto. Ha o tsebe e le kana tle ba shwepele, ba ntano tsoa, ba tsoela bophelo bo sa feleng. Ha o tsebe bafu ba tsoa, ba mo etsa ngangisano, ba etsa kgang le yena mono. Jwale yena wa ba ruta o re e kare ha go rutwa hore Kriste o tswile bafung, ana ba bang hara lona ba bolelang ha ba re tsoa ya bafu ha eyo. Ya ba evangeli o re e bolelang ke lefela la mafela, ya ba Kriste o shweletse lefela le evangeli re bolelang le tumelo ya rona ke lefela. Jwale Sethoto se a itshisa se re bafu a bayo e teng ka jeno tjena. O tsamaye di diphuphu tse ngata le mafu a mangata. O tla ukwa batho ba sebetsa ka bothoto, batho ba sebetsa ka boatla, batho ha ba rate nnete ya Modimo. Re Modimo wa hae ka o etsa jwalo ngwaneso, re lekanya go Modimo ya itseng o tsosa bafu, Modimo ya tsositseng Jesu a keke a tsosa bafu, ile hore re Modimo ya jwalo ha ayo. Ke itse ha ke bile batho ba reng Modimo ha ayo ho hang ile batho ba nkileng taba tse jwalo tsa hore lefatshe lena le ikentse. Ke bua le batho bao e leng bana ba reng ba dumetse empa diketso tsa bona, dithuto tsa bona le tsa dikereke tsa bona e le tse re Modimo ha ayo. Ke bona batho ho re buang le bona ka jeno e leng nna le wena.
dintho tsena le mafu mona re a di bua. Ha ile moratuwa wa hao tla go santsa a tsamaya le watleng la seipone hona jwale o sa bidya le hodimo ena tswa bafu ka o senyetsa nako o sita o thobeya maikutlo o sa dumele go mofu wa hao o sa le hodimong hona jwale jela Paulos o re empa ho rutwa hore Jesu o tsuhile bafung pele a ka ha o re tso ha yo o bolela jela Sethoto ke sena se etsa motla isere ba tsoa ba nkile shape efe o sawa ka ditaba tsa lefu le bophelo se tswela pele Sethoto se re ka ha yena o hlaetswe ke dintho tse bohloko bile a sa dumela modimong eno re mo dumelang o na le kae modimo eo ha ntsa tsamaya maqakabetsing a bophelo o na le kae modimo jwale ka jeno ha sa na di dintho tsa ese di khutletse setlwaeding re atla re motlela ka dibebele re modimo itse a se ka nna etsang a se ka nna etsang a se ka nna etsang a se ka nna ya kae a se ka nna etsang milona ha ke tempela modimo a se ka nwang a se ka jang a se ka tsamaya mefuta e feng o rona le kae modimo bohloko mo neng ke tsamaya yo bona ka lebaka la bohloko bono yena a sa dumela modimo ho yena modimo ha sa leyo o hlotse mo hlolela bohloko ba fitileng ho bona ka jeno ha ntse tsa hedile hantle bona re motlelang ka dibebele re ntse re mo kgathatsa o bona bele bophelo ba sa bophela ke ntho tsa hae ke tsa hae le motho a sa batla letho le ke la utlwisisa lona ba re ba efang kgedi ya modimo eno a lona ona o nka dithuto tsa mofuta o feng tse ka mo isang timelong ha le re la mo eletsa hela monna iso o go ithuta dithuto tsa mahlale empa o ska ithuta dithuto tsa mahlale tse re modimo hae o batla go ithuta dithuto tse re motho pele e tla ba motho o ile a fetoa mokudubete pele serurubelo sa etsa le he se qaqana sa etsa mokudubete ya ba ho ba le tshweni ka mora tshweni ya ba tshweni ya ntlafala e fetoa motho tloela thuto tsa mofuta o jelo ha di ntlo go tloang ho nna ke etsa se ratwang ke nna modimo eno ona le siyo ha ntse ke na mathata hona ba tsene ke ithuta tsona thuto tse ke tsebo phela hobane ke batla go professor bo le mokgwa hae wa o ikgatholla fela le mesebetsi a ikgethang kgetha le mesebetsi e nyefolang lebitso la modimo o rona le kae modimo a lona ha ntse ke lapa ka jeno ha ke fuwe mosebetsi ke batho bana ba etsang mothamaha ke fuwe mosebetsi ho sebetsa mona na mo rekiswang dithethefatsi le njwetsa ka modimo ka jeno ona le kae ha ke na le motse 4 isa le graduate ke sa sebetse ke fuwe mosebetsi mona le njwetsa dintho di hana ho fela hore he modimo ha rate eng mele ke tempe se tshwagalo se thotho ha se ithetsa se re modimo na se lahlile hore na o ithabisa jwang ke tabeng ya hae le tloe pela hae ka ntho tsena tsa modimo hore na o hodisetsa lelapa la hae kae jwang ke tabeng ya hae le tloe ho yena ka ntho tsena tsa modimo se tshwagalo se thotho ha se ipolela so phefumelo a santsa e phefumwa ke taba tsa nako fela ihle ke nako ya go phela jwale ke nako ya hae ya go ga phela a kene a bonahale kgala a dutse hae a sa sebetse ka jeno ha sebetsa mesebetsing e nyefolang e nyedisang boholo le matla le kgalalelo la modimo re ratlolle mosebetsi o tla ja o tla mphepa modimo wa lona wena ngwaneso haebe ke mantswe a hao ano ha ke batla o tloa ho ona ke sa ka o fa kgothatso haeba o qetelletse o nontse o kgomaretse modimo ya ba bohloko ba lefatshe lena bo tlosa pela hae phephi modimo wa hauhele modimo a tla o fe matshidiso a nnete a nna ke buang ka mora mike yona ke keng ka o fa ona fela ne tle ga ntsa o fa matshidiso ano maoto a hao dikgato tsa hao ha kgato ka kgato di nne di khutlele ho yena le morena le modimo wa hao le moha hore bohlale ba motho ke bothotho ha fela modimo a le siwa ho bona le moha hore bohlale ba motho ke bothotho ha fela modimo a le siwa ho bona keletso ke ena re fuwa ke monna ya bitswang Solomon re bala bukeng ya diprofobia kgaolo ya 14 diprofobia 14 re bala temana ya bosupa ya borobedi le ya borobong re isa ditaba tsa rona pheletsong ngwaneso ke go fapana le dithoto tse re modimo ha ayo nna le wena ke re lemoe ditsela tsa rona se ka tloba re thotho tse fetisantseng re dithoto tse dumetseng go modimo o teng fela diketso tsa ka le tsa hao ke diketso tsa motho a re modimo ha ayo jwalo ka ngwana ka etsa diketso tse hlabisang mahlong ka o tseba gore batswadi ha ba nne ya leihlo ha ba yo ba leetong la bekebeke la dibekebeke ukwa ditaba ke tsena tse tswang ho diprofobia
Keletso ke ena. Kgaolo ya 14 temana ya bosupa e re hlobohana le lewaatla ha o le bona, hobane ha lena molomo o nang le tsebo. Bohlale ba motho ya masene bo mo bontsha tsela ya hae, empa bosawana ba tseketseke bo a sethetsa. Mawatla a swaswa ka sebe, empa ba lokileng ba thabelana. Ngwaneso, haebe ho na le dintho tseo nna le wena re di etsang, tseo ka dipehelo tsa Modimo e leng dibe, empa re ithetsitse ka polelo e reng tsena Jehova ha re letho ka tsona, tsena Jehova ha di lemohe. Hela hona le batho ba etsang dintho di hana fela, ebe o ithetsitse wena, o thetsitse le sehlopha sa dithoto mmoho le wena, le thetsana mmoho le sedikadikwe sa banna le basadi ba thetsanang ka dibe tseo le reng dinyanyana. Modimo ha di lemohe, Modimo wa Jakobo ha tsotelle ho tsena. O ne ya keletso ka jeno ke ena etswa ho diprofebia. Paulos o tswela pele o ngola keletso e nngwe o e ngolla nna le wena bukeng ya Baefese. Kgaolo ya 5 temana ya 17 ke temana e tlwaelehileng haholo. Buka ya Baefese kgaolo ya 5 temana ya 17 ke a e bala kutlong ya ka le ya hao. Bebele e bala ya ka mantswe ke yana. E re ka baka leo le seke la etsa ka boatla, le mpe le tsebisise hantle ho ratwang ke Morena. Ditaba tsena kaofela tseo re di balang ke ditaba tse lemosang nna le wena hore ntho e leng bohlale ke ha fela e ikamahanya le thato ya Modimo. Hobane eng kapo eng e sa amane le thato ya Modimo, seo se fetoha bothoto, se fetoha boatla. Ho mang diprofebia ho thwe mawatla a swaswa ka sebe. Sebe seo Morena Modimo a tlo a hlola bana ba hae ka sona hore na ba yang ka letsohong le letona le ba yang ka letsohong le letshehadi ke ba feng. Nna le wena re fetotse ditaba tsa basawana tsa ho swaswa fela. Re sitwa le ho thibana timelong e re yang ho yona re le banna. Monna a kgethe ho tla ho nna ke le monna e mong, ke kgetho ya ho monneng e mong a nthuse hore a bang kadime koloi, a bang kadime le phapusi hore ke kene motseng ntlong ya hae, ke roba teng mosadi wa motho. O mo robatsa le ho silafatsa lenyalo la hae, lenyalo le halalelang. Re taba eno ke taba e nyanyana haholo, Modimo tla nna e utlwe. Banna le basadi ka jeno ha ba lemohe sabata sa Modimo se halalelang. A inkile fela letsatsi fela, ba rao letsatsi fela. Paulos o ntse a itse letsatsi fela. Hao ntho letsatsi fela. Ha ke re nka nna ka boka Modimo la ile ka Manta ke eng e kalo ka sabata. Ngwaneso le mong ho lekanya hore ho na le dibeng tse ding Jehova ha le mohe, ha bone, ha utlwe, ke bothoto ho etsa jwalo. Diketsong tse ding tse etswang ke bo mamang hobane bona ba ratwa kapo ba tumme hobane kapo ile ba rui, ha bona e ba etsa dibe tse tshwanang tse kgohlaetseng Modimo wa itlwela le kgala. Hona ntho e jwalo, ke bothoto ntho eno ngwaneso ho etsa jwalo. Tsebang ka jeno bana beso hore ha re bakeng bothotong bohle bo teng bo re bo etsang, hobane Modimo o hohle ka dinako tsohle. Modimo ha o tsele, ha robale. Modimo wa bona, ha thola fela. Kahlolo ya Modimo e teng. O tla hlola le seboko sona seo se wena o se baketseng kgutsana eo o nana Modimo ha se utlwa se utlwa. Dipuo tseo tsa masawana tse etswang molomong wa hao tsatsi le tjhabane le dikelang o nana o etsa o thabisa batho, Modimo wa utlwa. Bile tsona o tla fumana kahlolo ka baka la tsona. Nna le wena re ithutile hore efankgedi yo Modimo a batlang batho ba e tsebe ke eo ka yona a tlotla a hlola merabe yohle, ditjhaba tsohle, batho bohle, maleme ohle, ile hore ha hona motho ya ka ba le boitatolo mohla letsatsi leo. Ke o kgothatsa ka jeno ka boikokobetso bohle hore haebe o no o le maemong a hore Modimo ha ayo ka lebaka la bohloko bo utlwileng mo lefatsheng lena, Modimo yena o tla o fe matshidiso. Empa haebe o motho ya re Modimo ha ayo ka lebaka la masawana a o rata ho etsa sebe, mme jwale o ba phuthollohong ha o tseba hore ha wa shebuwa ke mahlo a Modimo ya ahlolang, ke bothoto ho etsa jwale o iketsetsa bo madimabe bo fetang. Ho molemo ho lihlo la Modimo le tle le o bone, e tle re ha o tswa tsele Modimo a tla o phaphathe a o kgothetse tseleng.
Hobane ha re ke otla le o laya bohle bao ke ba ratang, lerato la Modimo le feta tseo ka di lemohang kelellong ya ka le ya hao. Empa haebe o Sethoto se re Modimo ha ayo ka lebaka fela la o se tsebe. Tseba ngwaneso, ho tloha ka jeno o so tseba hore Modimo o teng ka dinako tsohle, Modimo o hohle ha o tsele ha robale ha kenane le nako, Modimo o ka tle ho nako, o ka thoko ho nako. Haebe ka jeno o utlwa ditaba tsena tse tswang polelong ya bosebeletsi bona ba Sesotho sermons and programs ka jeno, Modimo a tla o etsetse molemo hore o tlohe bothotong boo, mme a tla o hlahise ka tlholo. Hobane ha hona ntho e thabisang Modimo ho feta ha ba neng ba lefifing ba tloha lefifing ba tla kganyeng, ba neng ba le borokong ba tloha borokong ba tla bophelong, ba neng ba le bothotong ba tloha bothotong ba tla bohlaleng ba Modimo. Ha se phoso ebe lenaneo lena le ya o thola ka jeno. Ka mabaka ohle ka bangona le ona a o ntso o nahana ho tse ding tsa dintho, haebe o ye mong wa dithoto tse reng dintho tsena di nyane ka kutlwisiso ya hao le motho, ha hona hore Modimo a ka tsotella ntho tsena, a lokela ho tsotella dintho tse kgolo. Re kile ko hopotse monna o teng pale ya hae bolelwa bukeng ya Numere kgaolo ya 15 temona 32 ho ya 35 ke tla e qoqa fela o tla e bala moi wa ka ya kgabane. Monna o fumanwa ntse a rwalla patsi ka tsatsi la Sabata. Jele phutheho yohle ya motlisa o moshe motho o ho etsuwe jwang ka ena hobane Modimo o itse leoto la hao le tle se ka ba la kgothumelletseha ho senya Sabata la hae ka baba ke ka eng kapa eng. Ka kutlwisiso ya ka le wena re ka re motho enwa ke re ka nna bona hatse tsena batla patsi a tseba ho futhumana. Motho ona lapile ona batla patsi a tseba ho phe. Motho ona lapile ba se batla patsi a tseba ho etsa tabana ya bohobe. Ha o Modimo le tubana le ka patsi e patsi fela ka Sabata. Na Modimo o sa etsa jwang? Bebele e re ya ba moshobo tsa Modimo rena ho etsa leng ka motheo. Ya ba Modimo re motheo a tlepetswa a bolawa, ya ba motheo wa tlepetswa wa bolaya. Haebe nna le wena re dithoto tse reng Modimo ha ayo dibeng tsena tse nyanyana tse re di etsang, tseba ka jeno Modimo wa selemo wa lesebeseng. Modimo a Jakobo ha o tsele ha go bale o a bona ditabeng tse ntse di etsa, mme nna le wena re bake ho tsona. Lemoha hore boteng ba Modimo le hodimo le lefatsheng ke boteng bo ka dinako tsohle, mme o koetse ka bomo bophelong ba hao hore o be karolo ya batho bao ha re rapela re re Ntate a rona ya mahodimong, lebitso la hao le tle le kgethehe, ho tle mmuso wa hao, thato ya hao e etswe lefatsheng jwalo ka ha e etswa lehodimo. O tsebe lehodimo manyeloi a phethehile ho etsa thato ya morena. Le wena o ko be motho ya lemong hore lefatsheng lena lohle Modimo wa bona wa utlwa, o ko be karolo ya ba etsang thato ya hae, mme o phele ka yona. E tle be yena ya o hlonolofatsang, ya o tshedisang ka matsatsi ohle a ho phela ha hao. Ke a boela ke a bala Psalm 94 tebana ya 4 le tse latelang. Bebele e re ba bua ka boikgomoso ba ithorisa e le bohle ba etsang bolotsana. Jehova ba hatakela setjhaba sa hao, ba hlorisa lefa la hao, ba bolaya mohlolohadi le moditjhaba, ba timetsa dikgutsana. Bantori Jehova ha bone, Modimo a Jakobo ha lemohe. Lemohang lona ba fetisang ka botlampa hara batho, lona mahlanya le tla hlalefaneng. Ya hlobileng tsebe na ke a utlwa na, ya bopileng leihlo na ke a bona na, la yang ditjhaba na a keke a kgalema, ha ile mo e le ya rutang batho bohlale na. Bohlale ba Modimo ke bona ka bofutshwanyane ba Bebele ha re phetha ditaba tsa rona. Bohlale bohle le qaleho ya bohlale ke ho tshaba Jehova. Ha e ke be thapelo ya hao pelong ya hao ka jeno ho tshaba le ho hlompha Modimo enwa. O tlo ska ba le sebe sa mofuta ofe kapa ofe, ka boemo ba mofuta ofe kapa ofe bo fetang ho bona ka bo bo etsang nna le wena bo re ka re mona teng Modimo ha le mo. E tle o sale le sethoto fela se reng Modimo ha ayo. Nna le wena e be re tseba hore Modimo wa Jakobo wa lemoha, wa utlwa, wa tshedisa, wa kgalema, wa bona ka dinako tsohle. Morena a tle a ntshwarele, a tle a o tshwarele. Ho sa natse hore na re ne re nahana hore Modimo ha ayo maemong afe kapa afe ka lebaka la ho se tsebe, kapa ha o kgella dibe tse ding fatshe, kapa boatla, kapa fela ka lebaka la ho rata sebe. Modimo a tla re tshwarela, re hlatswe ka jeno ka lebaka la ho utlwa mantswe ana. Ka Kriste morena, hlononofala wena le bantlo ya hao ka jeno le ka mehla yohle. Amen.
ba bui ke le bile haholo ka mosebetsi o ba Ntate Marumo mme re utlwetse molemo ka nnete ke a dumela ba bui te monate re utlwile mme ke re kgalemela ba mohlomong ne se re tswile le kweteng ba mohlomong ne se re ntse re le hantle ya ga le mosa hore tse ntse dintho re ka nkgadinkanyana batho Ntate Modimo a neng ka le dikgolo mme ka o tsholohle ba bui ba ratang ke rata go ke re fela re tle re phethele kgaso ya ka jeno ka gore Ntate Marumo a le thapele kwalang mme ka morao moo ba bui ba batle re sale se hantle re tle re kopana nako e tsang ha Modimo a ratile Ntate Marumo kopana tlo se mantswe a thapelo ntate re a rapela Ntate Modimo ya le mosa ya rato Modimo ya ratileng hore sabateng sena motsheareng ona hoseng hona ditsebe tsa bana ba hao ba utlwang molaetsa ona ka jeno le batla mamela kgatiso ena dinakong tse tlang wena Modimo re dumela ka tumelo yohle hore o re ratile ho utlwisa molaetsa ona hobane nnete re a dumela re phela dinakong tseo dinakong di yang ho feleng morena o ile ntate ke thapelo ya rona hore le ha ese ka ba ke ntho e nyenyana o laetse jwalo hore re tlohe pela yona ha fela ile e silafatsang mme ntate mabitso a rona a tla fumana bukeng ya bophelo ba hao re a leboha ka monyetla o re fileng ona Ntate Modimo hlonolofatsa bosebeletsi bohle ba Sethoto Sermons and Programs sebeletsa malapa ohle ntate a emetsweng ke ditsebe tse tla utlwa molaetsa ona mme ntate la ka ba hona le pelo e le nngwe kapo tse pedi tse o batlang ho di fumana ka molaetsa ona tse batlang papo fumana pelo tse jwalo mme di tle di bakele ka nnete morena mme ba tle ba kolobetso e le boinehelo bo phatlalatsa ho ka jeno ba nka Jesu le morena le mopholosi wa bona mme ha o entse jwalo morena le Modimo re a leboha ntate hlokisa diabolosi sebaka sa ho tlosa melaetsa e tshwanang le ena e haswang ke basebeletsi ba hao ntate bahlanka ba hao ka Sethoto Sermons and Programs go melaetsa eno e dule ka go marangrang ha e ka ba ka mora nako ntate motho tle ka ha kgwatha a tla fumana ditaba tse phedisang mme tle be tsona tse tla ba phedisa le nna ntate ke a ipeya morena Modimo ha e ka bona letho leo ke di buileng le sa o kgahlise ntshwarele Modimo wa ka mme ntate tshwara dikelello ya ka le matsoho a ka le molomo ya ka di diketso tsa ka go tsohle di tle di o kgahlise le lebitso la ka le tle fumanehe bukeng ya bophelo morena re rapetse ka lebitso la Jesu hlonolofatsa bomme le bontate batjha le bana le bonkgono le bontate moholo ka Kriste morena amen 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 anda te se rapela o hlemo le Modimo a tswela pele a thoma phata tata go Ntate Marumo e so yana fela empa mo la para ntate mme ka o sholo hle ntate se re he le Modimo a belo wena o shela mohloma ga fena go engwe hape ntate a phela ka sa sote a ga fena go engwe hape a tla kopana hape la kgaso e tshwanang ba bua ka tang ya ga tsa phela ke re he salang hantle mme ra tseba he mo ifo Sermons and Programs ke nna se iso o mokuditi wa mpholle ke na le ntate thapelo le tete tate le thapa wa moribe mme ge ka mehla ge ba bui ba gatanye ge teng ka baka la lona mme mosebetsi ona ha le sio ge ke ga ba teng mme hape ge teng ka baka la Modimo ga o tsholohle salang hantle o tla kopana pena go etlang ha e be kgotso amen